lengkha hanai tini kisa kam khaimani puskin paira asukjak tei ang subscriber rok bai live pai mi ang tongmani mi abo somoi malia tini haini hai teisa phungo ma phaikha teisa kai kamot ma thangjunai satung tungmani nai je satung tini ukha busu tung humbu war busu marki naithu tongbaikha yang tiap masih itu bariko. Good morning jotono nupung kaham jotono maisa bai kana kha khayo baksa saya kuno ang maisa je ko brush pukhaje ko tabu se brush khaine pastan sime ongkor mani satung tung mani jai lap kare tini kuno somoi mansani light kaisa je khai kalangna hani tong mani phone charge borujak ya tini ni ekdike net buslu khai tongo tini kaham de tongbai subscriber rok phung kaham jotono no mia dol ni bin baboni ter din no thangai let kha horo video khaimali aro bongaro net bo manthok yase net slu khayo belake abon gunai temasa dol nang rok thangai malia binana tere din ek dino klai khaba thangai malia bo sajak yang kha pun khaikya ipano tam khanya ba ang bu saichung buri ki thangnai tei sini korok bo phaibika leader rok em sar song rural tarunal song phaikya kai bongoro no ma tongkha pore putul malia bo phun khaikya horo haipano watui phairika nei ang mongkhorliya satung tungmani tini bahai kaজ khainai kepala sak sak ke satung phaijak tini ngano naine bagi phaimani bawa hasujak maicana phaidi hini ana phaimani phung pastan sime ongkhormani ang bazaro thangkha phaikya tabu kisa rest time puskin paira phai asu tongmani ani subscriber rok bai kisa malai ngani video kisa khairo ani kaisa sukpano hani ansugui live phaimani khayo jotono phung kaham hamjang ma chibaya pharai ani live nongno baksa bukso phungni maisa bai kana baksa jaya tabu khetorni mai bona purukhe tebo sara sana purukhe tebo time mangalang naro bai live phainani apurukai tebo dora dori mangnai phungni simino mobile ma naihila horo chimse haipano je somoi tongsak live khai phungnai nongno kamni somoyo kam ma khainai yango tui bottle tui na singjak ano maicana bagi hindi ni maida khutongkha hasana da mai khutongkha bo thangsinai hin sai tongo haipano ekta live khai kalangnai nongno arokbai baksa kwrwngwi kaisa kamo thangpinai tini marke sarong tung tongo di nobar bo kisa pon kwrwi nobar tongkha se kam khaima bo aram khai te heleng yang khamu satung bo marke tungjak mon gunai lebo lengkha tini kam khaiman tui nehri yakung ha nangjak sitera kam khai himani mokang ma suya ko pasta ni sime ongkhori mani wa tui bottle rifai tui rina hai tui bottle churi to bujak bungkogo jamugo tui ni jamugo modu nungna bagui pia pong pong tongbaikha
Tahu senabar kisah payo. Nabar kisah payo tongo. Ipano kamo thangmani te srap chakai maichawi srap cha rest khai. Ma thangnai satung hunai bana kaj khaya tongmanai. Kamo thangai. Norok bai tisa malai pinai 12 hectare go laibo phayane nika khayo. Kam pai rest time o. Tabu nogo thangnai brush khainai maichanai chawi आधा घंटा hai rest khaiman pore tisa kamo phaipinai. Subscriber rongno good morning phung kaham te ano asuk support khai tongmani nai tongmani ani video no o koyekdin video kaham bari mali ang norok bo kha khayo time kering nai mali ana epon ang bo wansugo an subscriber rong somoi bo kering dong na bunguni kun somoi ang live repro bo bo phai meya naiya ani ang bo wansugo ani gunai som mela thanan tong sarigo mela thangkai nongni bagui like khai phunungnai tamo ongkhor kanai di nong phunungnai live o tei norok bo phaidi nai phaidi anando mela choli tongo miya salsa swkangni dino jubotara o chinjang ni borok mela thangmani bihigbai pulsar bike khogoi tlangjaka abono bike dok mela sela rogo ongkhor khai pulsar bisi khogjogo brake shoa log rui naina bagui koijao jotono no karon tabuk wngkha sikok belai bangui tongkha chingpara jubotara o sang duita bike tipra sani no tlang thangmaikhia dandamani kalbari o tei tabuk naitugui tongo obono jeni pulsar bike tongnai rok bo kha khai bongno sawang brake shoa tala rui log rwphano mela rogo thangdi karon pulsar ni borok khogoi loiyong tongkha bongni yago amo khognani borok asuk porishrom nangjak ba asuk ungko o klaiya amoni gunui brake shoa return khaile borok soprei mangla borok haini klangui ma thanai karon borok abo pongni yago duplicate chabi bo tongna kha khayo moni bagui no ekdin o duita log logi tlang thaka bike jubotara holy cross o domdomia o kobangmani melangma jaga o news phaimani no chungno samani phaidi hinui haifano ang thanglia anoro video soklaijak miya rohorka dara haifano ang ah jaga se tere dino kam pailaiya catering rok ma khaikha mamai ma bokha wngkhai borok bo kwrui video khainani bo somoi bongoro maya ekdom net kwrui tower manthokya hai tower mano net sotongjak tei norok bai kwrwngui maliya tei nongno video phunugui maliya moni bagui nongno jotono nakar sano tei ani live bo koyekdin haifano norok bai malaiya eba nongno nai tongma nukya hingkhai ang bo khaina muchungya tongo ang khai tongbo masa se naini kwrui hingkha ani bo bwkha tamjani hai feelings wngya pore ang bo slamjakya haifano khaio ang tisa delete khairi ta karon naijakya 2 ghonta 2.5 ghonta wngtongo hingkhaiba o video no narigya delete khairo asukno kok saui lebo lengkha kam khaimani maisa chuijako ani logi chong naising tongmano maisanani himni naidi tui bottle o hanga sungui mobile nai tongkha maisanani satung bo maikhe tungui tongkha tini naidi satung bai chak kwpal o naisingui tungkha bwri khe kam khainani o satungo sabaikari ani mwnai song daro song basui song bahai song sabaikari tamo khai chanai kam khaiyawi bo tongoi maya satung phaijak chana nango ma khailainai jotono kaham tongbaina kha khaio maichanani thangsinai tabuk khe chung tisa live phaiphunai norok bai malaina bagui khebo khata thwidi
नंनि bo channel tongbai na kha khayo norok bo ano jemon hamjakma ree tongtui nongni baat kheno manthogo tei norok bo tebo kuchugo kathok ang to tabukse pono maya ko haifano khai tongo karon nongni hamjakma mankhe aste aste mannai norok bo bwkata thwdi norok bo khaidi nongni je channel tongmani ano rohori ang bo subscribe khai rwnai tei ani ungko o thumbnail o bo swi rwnai mo ani ungkoni borokni bono bo subscribe khai ridi nei nong cheni channel subscribe khainai muchungnai rok bo ani rohori link ang khai rwnai tei nongni bo angni haino kathok mwsungno kok saoui maisai gana phungni maichaui amo teisa fai phinai tamsuk kok sawui no ani light no mwthakjaknai.